Fáiltíí róbhaisteach is mise ón P ó Murachú agus chur mé aisteachán amach le déanaí de bharbhanam tinte na Farraige Duibhe agus tá riméad an domhan orm go bhfuil údar an leabhar sin Tim Armstrong lingniu chun roinnt ceisna chuir chun stagat inniu a Tim. Ami gaba, more in tank, Eoin. I dusach boir is dó gur chuirda marrá bhfuil roinnfá daoine trééis sin leabhar a léamh agus go daíonn sé go mór lo agus bhfuil me hénig bant an sult as cinál an scéal agus an domhan ar fad a bhain sin ruid sin a chroigh tú a roinnt lo agus go deimhin bhfuil nascanna á grothú idir pobal na Gaeilge in Éireann agus pobal na Gaelic in Alban. Ach bhí roinnt ceist na tháinig isteach, so cén chuid de cuan dómh dríseach a bhí spreagtha ag an taithí a bhí go féin. More in ye, channing, I guess ha mi cínteach go bhfuil sin abhaisteach le útas an bí agus ach had tíre clec mi immigrant a raimí na a bheithe Airneo scíalachan ag daoine ile agus an meolach turn blianachan agus ounce na differ behan in a vacum mustanig mi alaba gusanrich agus an sin chané féin echtri haun an dois an bí ach clec mi na differ tarchod de chin sin an an dói a bhí a cruúchuig na scíalach seo go cínteach. Rs fad well dá mechan leabhar léite ag géanana ní dáilm go gapadísgur cinál féin achtrií nó bahastéis nó eile héad a bheith a gceist bhfuil creaúí agus spáslang agus gachas ru a toileáin. Ach an bhfuil seo ceist a hágus ó Reintíine, bhfuil carachtair i gceist sa leabhar atá bunthe ar féin nó cé acu atá cosú leatsa beidir. An Elísam had Silmi go bhfuil rupig dhím hín ounce a chuúla charachtair ounce a novel agus a réad na a bh mé scríoch a réad Catherine Romy ounce a scríoch híon na fericin na báisce cúideanna charachtair in na cúideanna charachtair in is a ríist ha mé cínteach go bhfuil sin go man nátara chachaning go bhfuil a chanil ginneanna charachtair in stage orm hín nó dúine san bí ach a ríist fa mé clecig ma bheith hain agus duine in an romiolach agus ha cúideanna charachtair in sé seoir se ha chaning go bhfuil iad stage duine ach sé seoir se ruchgachuig de cheoirse duine in an romiolach roian am a bheithe. Rs fad. Tá mi sé caint le tamlíonn le roinnt dus na meán ag cinál ag géirí do scéal féin a thuirt dóibh nó víniú dóibh agus tá scéal an a spéisiúil ar fad agat beidir go dúir fá bíogáín de coolar tuigim gurh tú i gúbar leis an mitheolaíocht nó gur tú mun taide betheolaíochta tamil nuair bhí tú do cháí sna stáite inta. Yeah, well raimí hiad chéimeach go mán an bicheolaich agus ha views right háisig ní ar PhD an in haicad írinta in dras ach háisig ní ar PhD an in virgeolis virology agus chat a chur mi críach ar a PhD sin ach raimí codifliana is nuir sin fa mi gopit ma roundsiche an in laboratory fat begin vlianachan agus go cínseach fa uiacham an in science agus fa uiacham has ta ui láidiracham an in technolis agus an in science agus fa sinúla torst buai odam at a bhí scríoch go cínteach. Agus bhí ceist eile a gom mar dheabhlar cinál cén chuí gur elam tú Gaeilge na Halaban I dosach agus cén sais coolar tágat conas mar a dahraigh tú ón taithirlinn sin agus tú mún taide óíochta go dtí hín scríóir fiction óíochta in Gaeilge na Halaban conas mar hálan festrú sin. Yeah, well an in dóis sé túpiste bhain bha mí fidich an in Dunégin bha mí ag an amseo bha mí dulmach le sé Americanach Albanach a bhíonse se hiad ginnealach bhaid an dá passport éiche dachéad hiúil. Agus mar sin, bhaid tíidir gidí fidich an in Dunégin gréisius, bha sin a fidich an in Dunégin agus bha mí a gobid bha mí buscaigh
an trad genu etiquette mar sin agus fashion in sas an ceol agus fashion jóloch ceol den naun in den age and is gusáirte fashion jóloch cúin duine a bhaint sa chólin Oi Polloi gnám sin agus fashion raising the carachtair fed Rudy Machaling no deek out in Oi Polloi and China did agus she hasin feeling to Gaelic when a unsachug I mama feeling to I feeling down in Immerchen and I guess Chulessen can row ui akam sagus ui ik van had jackam as Gaelic I guess can rush cad fiach and recunsachug it's marshin he guessing good lawn I guess image lawn yeah lawn vegan gach law I guess an image vasin Johnach of the Garchekish big and Gaelic a hula laws. It should matter how she me, I guess that Grunin call it in, I guess, Dunya Illa on in an age and out punkin, I guess Dunya Illa on in an age and like Ui on Gaelic, like Gunsick Gaelic, no for feeling that I guess should matter how she me, ach, an Urshan and Chigrish. Hamirash in a statue, and I guess, Vami Kararash is the dirt that in a statue, and I guess Alapa. I guess and take great from me ferrachin Geromi can stuck shake noon either I guess for me giddy chingu feeling this I guess Marshina Hanakimi Gusalmo Rostig Eilean Sgiathanach fat Jirich in Vliana I guess Vami Jirikus feeling this eruption on Sakhan I scored them Gumor Hamirash in a statue injation I guess Vami and Sass Vamihin, I guess, Carachtair Eilean Sgiathanach and Colin Q, Punk, Gaelic, Mila Hula Root, Eilean Shin, I guess, wrenching to this sounds a statch, and I guess, Nurshin Hanik me a dash for me, Irma Vil Glachik and Nurshin Lisha Gaelic, is a giddy came in and Gaelic. It is, Vakimak and Madha, Vami giddy open in Machuj Gaelic, I guess, Marshin Raimi came make a collisja, I guess, Inertian Hanik Kodamanars PhD Yenu Gaelic is Remy Shin. I guess Inertian Kodaman Obroch. I guess Hami has down. Shin mech the Dvehan. A lawn ruddy egg sule dollar sin agus tá uorscéil no uorscéilín garad do Gaoine fásta Feur Buidhe an Taurig skriú tá sé cinnalín bunathe ar bhanna ceol a bheith taistil timpeall ar stáit inta Vercha stáilm agus tá elementí orthe de sin sa scéal tinte na Farraige Duibhe Tinte ach aber nuair na cluisim tú a caint faoi na ceoltóirí punk sin agus an bí vegánach agus tá bí vegánach cínta sushi glaserí atá a feiscint cuan of tríseach agus is léir gohfuil an folaíocht an a tábhachtach dit agus de gachta é going ach tá dearc ar lethegat beidir ar an bolaíocht agus tagann sé seo an tríd sa leabhar tinte na Farraige Duibhe agus Cadíd na elementí a hasí wetse tá puinte polúil a déanamh gach leabhar stocha a cad éon puinte polúil nó cad éon an cooler polúil atá gceiste it cuan of tríseach. Joe Caged, had the harshich me as Haro Fanjergo via Skrier Rutikin politicach Gusanriche ach Tirich Outsenchur Gevel Behe politicach I guess Smarshin Haro reenactiki Kujinish in a Stechien and Load va a Huv Tirich politics canning or politics min canning canning gevel sul gema at the Gaeilge agam ernio can rodu at the Gaeilge agam edit da load shin le Feur Buidhe and taudi vami gamiser rutikin va guma vami gamiser fieriges an in doi I guess fieriges kujach hoof clacky cannon I guess can row na diakinach can row overach vi Gusanriche Girisach met a Gaelic Rupig me avistach maar have física huladunia out in min cannons and B earning in B diakin no
trí nó daoine bídíocharin guma Jude bhí clecig a bhín cheanach gus a sin guma cúminta. A fa mé géirí över gan beig na díocharin seo a bheit, well, channa díocharin ananta sin páirstein rút bhaid ans na fhíseánach agus mar sin över a bhaid guma dírisach man a cheanin ach le cún dú dríalseach fa mé gamma said suíochuig fadarú a Gaelic díreach ann mar colloquy an can in nátada agus ag chula duine colloquy se can in nátada ag chula duine agus si chom a bhain a bhí a cruúcha gan in novel Sure se Gaeltach to the stay novel out in church si díreach fa mi gairish gan ro a Gaelic ag chula duine cúspar politicach a bhain a Gaelic agus ann cún dú dúach ach sé cúspar a bhain a Gaelic ann in Feur Buidhe an taidí go cínteach. Agus maidir le cinál dain cuan do bhríseach is cínte gur sais útóipe Gaeilge atá nó tá leirín gacha in duine Gaelic agus tá beag an in Gaeilge an beidir freisin. Cé go tábhaach is atá sé don leabhar gur godorlaí an gachrod in Gaeilge agus dúháin uaireanta nuair a bhíon beidir beag an in béirle an literature é dréir ortografíocht na Gaelic agus cé ná bhairt an smaoinemh sin beidir. En can sin a díist o'r fawr roig, díreach fat jig, fes chachulami a chéistir fat. Maidir le sin an dain in cuan do bhríseach nó tinte na Farraige Duibhe is cinál útóipe Gaeilge. Cé go tábhachtach sa bhí sé duite gur godorlach gachrod sa dain sin in Gaelic agus sin beidir beag an in Gaeilge agus tá fiú cuid an bhéirle an chuirtar I láthair é le litrú an bhéirle. Conas mar a tháinig tú ar an smaoinemh sin nó cad a spreagtha sin dhéanamh. sé díreach chum a bheann agus saoigh an mé scríoch fiction science agus saoigh an rú choramach an canan a chuir défik na coigeí seo an sa sperin a brian agus bhaidtíireach saoigh an de raimi gin de raimitir a bhí a scríoch seo sa Gaelic cha rion ann a bhí a clecid de béarla iad agus an sin na hánig nud a bha cúte na carachtarin a brian na béarla agus raimitir a bhí an sin a scríoch na béarla ann le lítechuig na Gaelic an in dói. sé léise ha duine ile haisid a chlecig roiige agus ach rás a bheith spórsol ar bheith a tuairs chormian lévidid a bhí car isteach an jealach mar can big. Bhí can big an lévidid le big an óbid a tuig sin na bheith na duine brian sa bhíorla get a bheith sulliú nach ru na characterin le a bheit una canach sa Gaelic nach ru iad san na tuig sin na bheith na characterin ile grad. So sé chum a bhean cúteach big an spór sa Gael agus big an tlach go thuirstean lévidid in sin. Ach cúteach sé díre chum a bhí cummal chuúir down sa Gaelic. Is ho rion gonna bhí a genu sin ar sao gan ru sin ounce to spare an in sú ma siad fan an ro fan an big a Gaelic go hula duine. Spéisiú golóir hahan sé sin gomór le léthirí luigh roinnt léthirí lom gur hahan sé sin lo ach bhí dúchláán ar lethe gomsa agus mis astrú mar is aber béirle verachá atá gceist ach é sin ortografíocht na Gaelic so bhí ortografíocht na intin bhí mis dul ó ortografíocht na Gaelic ar bhéirle verachá go dtí ortografíocht ar béirle verachá in méirle agus an sin mí ar an ortografíocht Gaeilge úsáid mar sin bhí lán céimine a dul ar ach luúd tú go sin déant ag roinnt scríbhnóirí eile ach cé hiad na scríbhnóirí aber sin fiction óliacht an sa fiction science is mó spreagtha tú.
Well, go cínseach Ian Banks agus bhíon na bh mé scríir cún dú dríalseach sé cléiste bhean cá an ro cuidir na láirichan ag Ian Banks ritíh na lepa agus bhíon sa éid tíidir go dul as agus a léir chanar sa go romí a géirí cadan anúnú a dhéanú an dói nó anún seirse scíalach a dhéanú ach barach fíoch an rí céint Ian Banks a lurig oedd chanéidir go bhfuil meolach na suíchéan agus in politics agus a chuúirt mar sin ag Ian Banks sin style fiction science ha cuairtarm a haun ach cuideach ha choskill sa dóis a ha scríir sa bhaid scríir agus mar sin thug Ian Banks buí láidir orm agus a dólarás fata ach cuideach ha miad féimi imimeach a thuirstead Frank Herbert agus dún sin hiad Lord a lé mi a riamh na a bheithes sin buí láidir orm na bha mi óg agus go cínseach na filmachin sci-fi ha mi sin golóir sé batocha hanam agus ha mi sin golóir gan romi ounce taigileh na bha an in Nigeria jacket a seach na a hannig Star Wars amach agus chunimi sin agus thug sin buí roláid agus cuideach Star Trek a cínteach agus a thuúir mar sin. So dachu jeidir filmachin agus láirichin de léhéid Ian Banks. Ínte bhrachas roiint den roiarcanas a leabhar beidir roiarcanas na tithe nó sna barna chuirdís Star Wars a gcuine that cinál siúlann na carachtair stacha mar agus bíon meascán daoine éagsúla créitúirí agus tufiíigh de gachsáis istíigh ach tá is mór idir inné agus inniu agus an taobh a géirí breanúir tá nirid sin Star Wars tá sé dechar chuinál sús le Star Wars na léhananta seo caiig mé breanúir an Mandalorian an darna sinach agus cupicán eile fós ach tháinig ceist a bháin eileisteach faoin geol agus ról an cheol sa leabhar agus hí do roioine nachhfuil an leabhar léite acu fós tintin na Farraige Duibhe tá sé ar fáil ó leabharbrac.com ach tá ról lornach ag an geol an agus cinál saoil an cheol mar atá sa leabhar eile agat Feur Buidhe an Thabhraigh ach céad na ceoltóirí is mó raibh tunacrach hí tú ag luath an punk hí ceistin sin an daithníonn an rap leathanó an céinsáis réimsí ceol a mín tú hain a chur spéisialta. Well, má mór an daoine ile ha bhí mé géisteach go imig difar seirse hiú agus punk cínseach sin cadan soul music agam na a bha mé óg bha mé géisteach go punk an a bha mé gomá óg agus so mar sin ha sin nuá so cutamach as bha mé an cólan in punk imigtar is réim a bheithe ach cuideach bha rap gomá cutamach na a bha mé óg agus a caiinem na a bha mé ounce an ard scóil agus na cadidinach úlaáalach ar a thula fachcail ag Sugar Hill Gang agus Stoneman Kirst agus a dul tun around inach agus inar sin Guhari ounce ag jerig na hochgadin agus ounce an nuchgadin va mór in image at ashe idir punk agus rap ounce stach and gusáin agus vín na géisteach ri BC Boys Run DMC agus cuideach go cínseach Public Enemy tóir hé agus so gomá tra va ui láidir agam an rap cuideach agus géisteach go mór an agus va chum an agam cuideanna na cólan in sin in bio agus mar exemplu Run DMC na bhaid ag cad ard an comas ag an am sin agus so lá dú mar bhátach had
bí mi dul as is a géisteach ríist na sean chlánin sin cínseach go ma trí. Bí mi fiochan mi rutanúda a lot ag fatin túúl agus differ colin in agus differ ceol. Bhí ceist hunrachan seo an bhfuil aon dúla go sa smúr cheol nó sa graim nó lehéid. Begin sa go mi an Eilean riach Gaeilge níos agus a géisteach go Radio 1 chudal dó ann ar a BBC a bhí a seaachtaí crime agus cortanm gomór chachnaning go mi jónlach golóir an staile sin a bhí bechcaigh diffid colin in nó ceolta in fáil lé. Ha cortanm go cínseach agus ha did accounts in Gaeilge gin seo Eilean riach Gaeilge go cínseach. Díreach ó hebh an leabhar agus mi seo astrú cean na rudí behathnahí ná na PC ceol ná na PC rap astrú mar bhí sais rithim i dul leis agus bhí mé ag saoilú a thum ag rapáil agus an rudí sin agus nílim cínte an maiimé dhéanamh ach bheith sima gom clos leabhar dhéanamh lá aigen nó cinál léamh drámata bunathe ar an leabhar na meachtaoine ag déanamh an rap. So beidir go dóir sin lá cínt amach an seo. Bhí cúpla ceist eile an sin ag cían a léon leabhar mar leis na téirmí an raibh deachtartaí a go téirmí a rúnacha a aimimsú sa Gaeilge nó a chumme agus beidir ceist eile ó cían comá agus an sin cadas mar leis na téirmí ar dús raibh sé deachtarteach ar hairmí agus iad a chumme. Yeah, well, agus hanún triple an Gaelic na halapa nachel and two showing an can in holistic so ha a can in out in Ceisteanna agus who science agus technologist ha madavitin do lay min can in a half bokunert madaha Gaelic canil and two shin holistic a ha va each noch can I study ro gudiv a vown a via lodig fachlin no via lodig no cruche gachlin ude agus mar sin vad Shane Strie is mo of an rosa go had mar kuchik in around yuns jirik vi a lodig Gaelic galore a vi a skria gritikin vi a skrieg skilo ho fattery novel agus so mar sin va mi strile sin she unrute vi a skrieg mar shemper skilo gorage an in canon ach ha mi sminich geveli jirik vai so your rosa geveli Genroi Gidi, that about a Jirik Gaelic via Skria critical whole fattery novel. I could who've within who've technologists, I guess science, I guess machine and earth, I guess na brian and a vig a ye in shin. Vami fiachin Jirik retaring as frave in the Gaelic. Agus brian in a ounce of Gaelic mar ha is a lead the figure shin is va dunen had tergakid had dagoy dictated dollar earth. The kuja written mar shemper technologist mar shemper bicholis na fachlin mar shin had tergakin vi dolish na fraven grega agus Latin agus jirika genu tar na chugan in doi chunne Gaelic agus raimi sin le mór in frierichs ha sure change international a hagin stage is change technologists agus science stage is Greigish agus Latin agus ha television she televisu a hound out in Japan she television a hound in Spanish agus machine so ha sure canon international in shin Ernio had Coramilla hakma inchino hak shin be a dole fraven na Gaelic is a fiachan re bredig is a crew gahataring in the fraven shin agus ha Gaelic na halapa bulchuk be generation marishan blood ederlina hacking internet akiku literach kielchig internet sits out in Gaelic na halapa so bishin generation kujo so van an doi van
Eilean agam, ha ro agam rish na Eilean sin a cruachag ach jirig a bhí a léadachug na rain daoine roia. Agus a genu tú get carin da ha dachlí agin in Jamie tar uamnachug vo lachin is Gaeilge a gobar leis na fréidir an sa Gaeilge King. Raus, luúd tú in agla bheile a rinne tú gur bhain tú an úsáid as an bhoclóir sin mark a folklór Gaelic an a bhhaid gur léad tú an folklór ó hús deirg beidir. Fáil agus seo a hiú ha an mírin in seo or ha mi a rebe gas a chin agus a da leifrecht agam ounce a statch in the niche. Ja, it's fami tirig je kleis a vaun ik gachud a bhíon sushi agus táis go géad skrieg bhíon an sin tirig mar blag na gúide agus blag suas agus genugéisio tirig a léir dúlig na a gal nótachin agus súlvelid vel a siimplad agam. So sin ha hana Lora can agam farvel na nótachin agus so bhíon a gal nót an lísan an feice sin a gal nótachin in sin agus an sin páirsin cléis an sin agus bí mi hasagin sin a léig tún a nótachin sin na jifid a Gaelic agus sé dóir a bhain a bhí dachu te gopid card a blag mín agus genugéisiúirt an scríag a bhí a smúnichig sa Gaelic agus a bhí a gopid a Gaelic agam hín gan bhí a Gaelic agam láidir agus farsing golóid gus novel a scríag sa Gaelic agus bí mi hasagin sin an drásta bí mi a léig tro iction illa a ha córtaram agus a genu nótachin fachlin a ha inchinoch no Aberdeen a big fémal agus so in drásta ha mi gobid the Celtic Garland le fin agus dúireach a léig to sin agus genu nótachin go cínseach. Mar cléis a bhí was of fémal dúireach mar cuitigin a bheit na háisig mi scríag bha mi gym a bheits hín rééis de fiante am sin bha mi gobert of na Gaelic a ag cháiste agus mar sin it ach a bhí cumasach novel a scríag sa Gaelic sé ide ila sin sé fiante sig ide fús na sarte agus a bhí ruction sin in cléisio bhai go ma fémal go cínseach. An spéisiúil fad agus le tamlína nús tá an dara leabhar sa traseo tá reintlíní treis ceiste chur caihanna agfar an dara leabhar tá si sú go mór leis hena féin tá si rá tá si géirí fáil amach cad a háirláig de charachtair tinte na Farraige Duibhe caihanna bheith an dara leabhar mo agus tá bid ag feitheamh an leabhar agus tá mis feitheamh le an neistráid mé go donna Gaeilgeoirí é. No pressure. Gréis hat. Hai dul bhí mór in na saite agus ha mi erfi a gobad va mi coitar na nótachin agam ha mi erfi a gobad o fat coig blianam mar ha agus tíso swinich ge sin ba va ripig de void na a háisig mi va mi háisig mi cursa úd in seo ag a cháiste agus vagam Czechish cursa úd agus vagam ríis an cursa sin ascríag ar fat is chailmi bliana in sin chad do raimi scríag no bliana go lé ma gúide in sin agus cúideoch bhuaigh mi de háisi na bha háisi an glasig a vagin ha agus an coronavirus agus a chulúid bhaid go man deidir chá scríag an sin chalísam carson so chailmi codavías an sin cúideoch ach ha mi hast ha mi arás an sás an drásta agus a scríag a húla lá ach gréis dul bhí mór in na sáte agus sin páirce had mór in na tainte differ character in úda Cévid focail le bheith ann ó lisgat. Chanelísam ha mi ná bíag sé ráda mar caiig mi sé astruúine caiig mi sé astruú. Ha mi cruach a gobar chuútsa charid a mi dúlís ach
I dul bhí mór in na sáte agus ha rubig na slúti in an over sin hainus ardvíanach nas ardvíaní mar project agus bhí fiachan ha an atridicún scílach ritron Lord han Lord raising to godage cún dú dríilseach agus legidicún scílach a ritron Lord and ansan Lord shall be Trino Keir Skilach and a Ruig and Unam, I guess Ula and Fia Hila. So Marshin, I Kujak, I just torched Barachunya or Saikaville in its Tainche, Anton Church in the Scasta. A rouser fod, Stolum Gumid, a tacht Kunderig inish, ach, the couple cash delegum, Honig the Nag in a Jangwalum, near a Hermish scale Fuin Lauer of a Kermacking Gaeilge. Agus Casach ó Kirkráin, nílas agam an Queen leat ach dúirt sé gur bhaithinnig earth ruidir bhain the Institute for Applied Piracy fadó. An bhéad fáráling cad bhí gceist leis an Institute chéanna. Bhami na móigrí bhami an sás an in differ cochoman in aus the stage and Vian hín agus bhí mar charid an tín cóla agus genu cochoman in an arcoch ans na stáin agus an in differátacin agus sin féadú a bhagin tu bhí Seattle ans na Cailtin agus hai has the dul ha dunne has the for the chaun agus a ha sin fata rash an behe illa vai guma she lenient ma veha va guma kutamako agus hast kutamako agus hami mochel as macharijin agus gunroshin gun the reinshin shin agus givel kuyu kujina kochomen sin has the dol hashin leva tá lehéid sin de feskent beidir sa leabhar in bhfuil sa squatana agus common beidir an rudéile a chuirdaine simán sa leabhar an hanimnacha cad atá gceist hanimnacha de carachtair agus cad in cooler tá lo Cúiú tíireach chruúich míad agus chané enemin tradition ta hanta no cal mar sin vai just fa me giddy she just fa enem corrigan a chian hookum kujin a henemin illa va me a klug to echt rina Gaelic agus sean litachis na Gaelic na sean skilachin is mar sin agus a lot again emin noch had écolach ri éan and seo unru ta ha ma guje at the Gaelic shavo Gaelic na hen and gus Gaelic na halaba ha rún go ma farsing agah to rennemin out in Gaelic na héan agus bidún je fús gun cús Gaelic ach go out in éan a click again in image for ennim out in Gaelic a hannig amach has a Gaelic out in Gaelic na héan agus an omi all at an etli seo ach even corrigan kuyu kia ennemin person to out in Gaelic na halaba Hain kringelige gemoord agus chanilach more in you out shinun over out in haast out the Helen in out in Eilean Sgiathanach is mar sin dirt gevel farenemen cho kutamach oid kevied in Shaw kevied Alistair McCall at a Vilmiolach no Ian McCall at a Vilmiolach I guess mar should be doing a clackig the farenemen sin even in guma practica. So mar sin va me giddy dol dash out in litachis na Gaelic agus a lot na shaun enemin shaw of uith guma kumenta out in Gaelic na halapa ach ha ergol be out in kuyu out in Alaba. So mar sin kujin enemin gekincho. Keistehán eile ag duine bhain sé leis an téama seo an tír réanachas sa leabhar agus seo ceanan rudí is mó a bheal mé i dro an leabhar si sin conas mar a bheith an duine déana amachchan seo agus an technoliacht a going agus conas mar a bheith sé nuair a bhaid an ann aber or nintaní a cheangailt le Neuralink Elon Musk más malling no payroll. Tá sé fear cinál cyberpunk-úil
agus leis scanrúil ach sílan go sé tóirliú. Conas mar chuirtú sim sa ír Ghaelachas. Yeah, it's ha uiagam an in Irdunach agus hami an in part say gevel lua normal shin and rad the hashin gal agus hanata gus in be shin a dale re rutin of muguja a fedic guma Earthach an in Blade Runner is mar sin Earthach ach gekinchach ha sul technolis a gluas at Earth cholua en draste intuition ha mi sminich geveli do chiachenta get a shin and rad a vishina gal I guess mar sin I madavichin do ha na lesikian shin be the togo cation imicast Ceisteanna Béisach agus cúideach Ceisteanna Practicach agus sé cúspur roiín sin a chaán out in fiction science a bhí a bechgachug na Ceisteanna Jé ciman a bhí sé cólach a bhí bio out in súl fadil daoine agus techneolalas a tíon chéile an san dóid sin. Cínte, well sílim ghfuil deire an aglah sristeagaing agus sin bhfuil éon cheist gur bhálacht a chur orm mar astrathóir mis é daiste an leabhar agus rinne mé bhí mé smíine bhar seo rinne mé grin léamh nó mion léamh ar an leabhar mar sin neadar a bhfuil ólas níos mine a ggéan den air seachas mé mar lé mé gach abert an iriginú orinthe agus bhfuil éon cheist go ormsa. Well, en brenu rutbegman or van Kleisagit gema inchenoch agus ginro gin de harshiku as asha gema imachi who've kuspert on the novel harshiku le shorsha AI vau a klekic AI gema bunisach avi a tashachug eden at der hengachug shaw agus an urshin saig nachel an AI shin bullach ikida vagabri cad ober at der hengichnis na shaun asanta chanimid yenu ach hashikule AI and bringing a ripping mina frasa show or ha kengel guma lottery cuspin a novel agus re ir dunach agus marshinadur so and bringing a ripping me and shin is do ilum gur hosig me an rudsin yenf de vor leshgulachte has to go man over yenf valach nís fosse agus Tá sagm gofuil cuimhín á scanal tréis sé lán machine agus inal a chruthú don Ghaeilge agus an Gaelic agus go bunus a churméin teacs fad tríden inal seo agus chruig sé inal dús legameach chumas Gaeilgeoirí an Gaeilge na Halban na Hiscin go generalte ach tórlíonn go sé soach mar inal astruúáin freisin agus churméin tomlan tríden leabhar agus an íag sin rinne méid ír agur thorach nó post-editing holder air san astruúáin agus fuair mé amach gur chuir sé seo luas thart ar trucha fáin géad faoin obair astruúáin. Inis nílas agam an meise sin an fear faoin rud deireadh ach tam cínta glór gur cheirigh sé an leabhar astrú níos tapúla. Agus beidir murach é sin seans nach méach an leabhar críochanna go nach méach an rud astrú go. So rinn sé cuid ward an obair. Inis agus médul siar ar ríis sa ríist bhíorm bheith cínta agus anna cínta nach raibh butún ón inal fós sa teacs agus bhí sé sin cinálín mar chráchraí mar bhí fánar cínte nach me chuile héadán mar déadhí an ruidir fád a lochtú. Sean is dó go bhfuil tionachar an inal fós ar an teacs ach rinne mé origin súil siar ar agus prof le háireachta agus le mo chalín an leabhar faoi go agus le cóir lom an leabhar agus le an tagarthir leabhar brach darcha scoilí bhí iontach ach fós is dó go bhfuil tionachar an inal ar an leabhar. Beidir nach dochar sin ach is cínta go bhfuil sé an agus is stáilm go méid lehéad tóirú go hana rialta machchan seo go méid sé sin tóirú ach níor bhhailm go gapach daoine tá Google Translate aber tréis feabhsú go mór ach fós féin de Gaelic agus Gaeilge níl siad iontach tas na tangacha miúnlathe ach a gás Gaeilge agus Gaelic intergaelic chuig cuimhín ó scanal tá sé sách má agus ó hinne le táid tréis an dá héach sa chuirteach san inal so má tá ag astú an lingus storacha at fearre beg sé níos fusa fós é sin astrú. Is ar fád chun dríiseach an agus an legan Gaeilge. Agus rud eile is dóilm gur bé tinte na Farraige Duibhe an teacs is fuide ó astruúach ó Gaeilge na Halban go Gaeilge a riamh.
So is rud mór é sin agus is stoilm geméidir nach meach sé toirlathe murach an tinle a haan. So cowríon an tinel a land an bhun ober hallach beidir en nar hastig wemi en no déeskig sé an ober armse agus réir an saoile dul raig begin technoliaach de den of níos mód an ober vonúsach sin agus mé an duine I dennis agur hóirt agus lehéid agus an sin lá aigen godig siad ar good posten ar fad agus ní bheith cad éonar the end of a rééisist cían a líon sin nach scanneal gannéirí leat leis an tagasc níl sé éasca líana Tá sé go das é seo híanamh ar Zoom ach rangan ar Zoom ní mé ráthóca le camera mar bhím sé féin I did. Well, yes, gur má héit let cúteach agus mór an tang a ríist agus ma sinnig go cúteach gan an dóis an bí mar seo leg fees agus ha mi guma ma toche the in sas on and dóis an bí so jidig leg fees seanscin innig mé beidir aglah eile faoi íocha éanagus nó posthumanism nó rud aigen bhfuil ein rud eile ein ceist eile ri leat nó ein rud eile rah sim go phléilem Channig gosmunig hadúich na gosmunig chur bonos cion an sin a ceap mé go me sé spéisiúil. Well gur míle maigad Tim Armstrong as a bheith lo maniu agus as an brose scrían óireachta a bháin le cúndómh tríseach nó tinte na Farraige Duibhe a phléilem agus gnáir leat gnáir leis an scríomh don chéad leabhar eile agus is féidir le gatain ar nói an leabhar tinte na Farraige Duibhe nó cúndómh tríseach a cheannach ar leabhar brac.com nó chlár sin Gaelic Book Council ba cad is anam sé Corland an Lorcan well Tim Armstrong gur míle maigad as a bheith leabhar clumaniu. Mór in tang Eoin, mór in tang. Slán. Ach gur míle maigad arís agus gur maigad as muoín a chur anm an leabhar astrú agus a lehéid. Oh, come on, renú chuma mór in tang Eoin ar sin sin. Has sin scanneal. Agus begart an leabhar a léhanis agus begart tá sé gceist gom féin coppla leabhar a scríomh in Gaeilge agus begart iad sin astrú go Gaelic na Halban is lácíns. Sin é, Cléibhá. Okay, a chur slán tamlín gur míle maigad. Okay, slán.